Partes de una casa en Quiché. Xan si es de adobe, xan ab'aj si es de block. Laq ab'aj si es terraza, xot si es de teja, laq ch'ich' si es de lámina. Pared también es xan, tapia, pared de patio. Ub'oq'och ja o oksaq es ventana. B'anb'al wa, cocina. Q'aq' kuchb'al, estufa, tem, silla, mexa, mesa. Warb'al, dormitorio, ch'at, cama, ch'akat, almohada, k'ul, chamarra o sábanas. Nimaja es sala, yat' tem, sofá, kaxla'n pop, alfombra, tab'al ch'ich', radio. Atinib'al, ducha o tina, su'b'al, estualla, chulb'al, baño o letrina, ch'ipaq es jabón.